Желбіретіп көк туды бойызыңды хөт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой. Бұл қусаң интеллигент нақу. Тру бол, тру сөйле, тру. Желбіретіп көк туды бойызыңды хөт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой. Бұл қусаң интеллигент нақу. Тру бол, тру сөйле, тру. Я сейчас в воде, для всех как Дидье Дрогба. Мое бытие добра, всем добра, рядом братья. Ее бра, ее объятия. Что-то не так, статья. Я ладья на этой доске. Иду спать я без понятия, что приснится во сне. Хорошо там, где нас нет. Хорошо, где вас нет. Рассвет, 2 свет, 3 свет. Снимаем басе, весь день буду занят. Кто знает, что будет завтра. Кто знает. Желбіретіп көк туды бойызыңды хөт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой. Бұл қусаң интеллигент нақу. Тру бол, тру сөйле, тру. Желбіретіп көк туды бойызыңды хөт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой. Бұл қусаң интеллигент нақу. Тру бол, тру сөйле, тру. Селям алейкум достар. Біз бүгін Али Майдамақ дересінде болынамыз. Сіз Юр каналыны бақасыз. О Қырымның мерақлы ерлері ве адамлары ақында. Ветек біраз мерақлы адамлар мұна бұле ерлерде юрелер. Бұле ерлерден енелер. Бүгін біз Қызыл Бурун тепесінден еплерінен файдаланып түшеміз. Сізнен мен Дилавер Зенединов ве менің yoldaşlarım Ибраим Бей ве Марлен аға. Кеттік. Үшлер, сауықлар. О, pek güzel. Бегенесің? Шында да çok бегенерсің. Öyle bir sürpriz seni bekleyen da şaşıp kalırsın. Ben уже şaşıp kaldım. Енді шаштың. Марлен аға бұл сюрпризні көрген енді. Маған бақ. Енді анда бақ. Kahve muzikası. Güneş endi kızdırıp başladı. Ama bu düşken yerimiz salkınlıkta da buluna. Onun için daha vakit var. Bu yep teşkirik, yaxşı tuta. İbrahim Bey страховкада. Doğru. Так, doğru, her şey doğru. Bu 8. Endi bu ipin решеткаға киеміз. Sen tuştun biraz ve başladın айтмая. Her vakit men endi alıştım sen айтқан sözlerine, laf etken intonasiyani. Endi her şey bile düşünüp her şey aytıysan. Baksam sen bir kere aytıysan, 2 kere aytıysan. Eştem sesinden адреналин потлает. Постарайся вот сесть на нее под углом, вот прям на самом верху сначала нагрузить и начать спускаться уже на ногах. Вот, грузи ее.
Пока вниз не иди, просто наклоняйся. И вот так и пошел. Вот этот вперед. А здесь я знаю, что земля снизу, а там я знаю, что ее нету. Без паники. Да-да-да, Без паники. Перевалить вот здесь ты понял как. Нагрузить надо пояс. Грузишь сперва пояс. Без паники. Ноги прямо держи. Мелкими шагами потихоньку перебираешь ноги. Karanrat olmak için. Boşalmak için. Onu görmek gerek. Ben gideceğim şimdi. Yok. Только после вас. Вот самое это тяжело первый вот. 3-4 шага. Да, вот эти 4 шага самые Так, страшные. страховочный просто понял. Бисмилля, деп. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin, ya Rab. Bismillah. Gitme. Aşağı bakma. Hep yavaş yavaş. Туда. Назад. Назад. Нет, не шагай. Мелкими шагами. Аяқлар қалтырай. Мен сізге айтмаға істеймін. Блин, қорқайым мен. Metre dostlar. Uşağa dikkat. Tek cesur adamlar. Men to'xtadim. Selam aleyküm dostlar. Biz Ali Maydamaq deresinde bulunamız. O, duygular pek yaxşı. Фу. У меня уже коленки трясутся. Не напрягаю.
Ух ты, все, давай, спускаемся быстрее. О! Ha, içtim. Yok. Sonmuş. Oh. Kolum boldurdu tekrar. Ben belirlesem geçtim. Стоп. Контроль. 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 О-хо-хо. Спустился! Allah'a şükür düştüm. Channel mode. Her şey yaxşı, men düştüm. Men düştüm dostlar, 70'ten ziyade metre bu şaka değil, anamdan indim.
Bek böyle ekstremal, bek tab kollarım kaltıray, kollarım doldurdu. Onurunuzga böyle acı biber koşmaya isteseniz bu tamam sizlerle. Pek unutulmaz duygular, tezgiratlar ama pek cesur adamlar için. Birinci elbette korkunu yenmek gerek, özünü yenmek gerek. Yükseklikten korkunu yenmek. Амада для вербей. Сол elim aslı katıp kaldı. Yıpın koytarıyoruz. Расскажи про свои эмоции, там камера снимает. Эмоции, у меня колени трясутся, руки трясутся. Жопа вспотела так, что, наверное... Ana tilinde рассказать. Ай. Dostlar, endi o'g'imizda Via Ferrata biz mana etagini keldik. Mana ko'rganingiz gibi demir yip tepaga keti. Ana Marlenaga. Şimdi biz Kennedy çıkacağız. Дилик, цепляюсь к тросу двумя крюками, да, и иду плавно вверх. И перекидываюсь. Да, вот вдоль троса идешь, там трассу видишь, она натоплена. И перекидываешься. Главное, не отстегивай оба никогда. Один отстегнул, пристегнул, потом второй. Все, понял. Сейчас начинаю подъем. Bu kısa bir Via Ferrata ama pek tik. Ben ona kara derece kıyınlığın berer edim. Böyle yipke ilişip çıkamız dostlar. Страховканы unutmayıp страховкасыз sakın yürmege olkun değil. Bu Ali Maydamak Deresi'nin Via Ferrata'sı. Gerçekten de dik yerler ve en meraklı yeri bu tepedeki köprü. Şimdi sondan geçeceğiz. Амада куч.
Var mı dünya? O, benim şimdi koksum patlayacak. Duygulardan. Nasıl güzellik. 70 metre dostlar. Ömrünün unutulmaz bir dakikalarını anda geçirdim. Şimdi her şey arttı. Böyle enişten son hiçbir via ferrata korkunçlu değil. Belki kimse düşünür, bu yengil kolay ama buna da vücut hazırlığı olmak gerek. Ben balaban adam olganına bakmadan belki yengil gittim ama emin olunuz böyle yerlerde çok yürüdüm. Onun için tekrar indi vücudum, tenim alıştı. Kuşlarım var. Hazır olmayan adamlarga yengilce ferratalardan başlamaya rica ettim. Çünkü öz kuşlarında emin olup onaysız bir alğa düşmek mümkün. Ne vakit artka da yolunda yok ve o gibi gitmege endi kuch yok. Mana işte dostlar, aytgan köpür, bu köpürge keldik. Bu köpürden geçeceğiz. Ay İbrahim Bey, varsın mı yoksun? Yok değilik. Yok. Bu duyguların anlamak için bunda gelip geçmek gerek. Elbette kamera, bu videorolikler dolusunun bunu göstermeyin. Dolusunun bunu anlatmayın. Adam tek o yerinde bulungan vakitte anlay nedir o. Hatta biz bundan bakıp da duymayık ne geçken adam nasıl duygularını duyar. Yavaş yavaş geçeceğiz. Hiçbir korku yok. Biz Marlen Bey'in de beter yerlerden geçken edik. Ne vakit kollar kaltıray, ayaklar kaltıray. Ve elbette böyle enişten son bu bu endi ballar için eklenme
Sonki adımlar. Sonki adımlar. Marlen Bey de yendi. Sen bana bakarsın ya da kanda. Лес поднимается. İkinci kere doğulgan son adamga yanı adını almak mümkün. Ama men eski adımla kalacağım. Men Dilaver Zenedinov ve siz Yur kanalında bulunasınız. Like sizden. Я думал, почему шлем такой мокрый у Дилика? А у меня, наверное, мокрее оказался. Медный Марлинага будет после нас просто выжимать, наверное, его. Все, камера, это, бас. Demek uçumuz bugün maksadımızga yettik. Her birimiz düşüp çıkacak. Her birimiz öz korkuların yendi, öz duyguların koluna alıp maksadına yetken, muradına yetken ve adam için en ağır bu öz duygularını, öz korkularını yenmege. Eğer insan bunu yapıp olsa demek başka sınavlar da ona harcı. Beğenip kaytasın. Мен просто бегендим. Закон oldu, hayretti ya. Şimdi kaytamız dostlar. İşte maksadımız böyle güzel dülber yerlerge barıp sizni da bu videolarda özümüzle beraber alamız, gösteremiz. Siz özünüz de barınız, yürünüz, Kırım'ın dülberliğini, güzelliğini korup zevk alınız. Sizinle beraber Yur kanalı ve biz, men Dilaver, Marlen ağamız ve İbrahim Bey sağlıkla kalınız.